Bueno, Estoy llamando de aquí abajo del hotel. Hay un sonido bien grande, unos ronquidos bestiales que no dejan dormir a los demás huéspedes. y ese es el marido mío que ronca. Dígale a la gente que se ponga audífonos o que se pongan algodones. De póngale un bozal usted. Pero que ellos también, que vengan y se pongan algo en los oídos para que no escuchen.